Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Qarakoz taqsimi yañğıray, demek, tele efirde Yırla sazım teleyayınımız. Can yürekten sizni hayırlayım ve bugünki misafirlernen tanış olmaq ister edim. Bu qadimiy Kezlev şeerinden kelgen musafirler. Hoş keldiñiz, birinciden. Kezlev çalğı taqımı, onıñ yolbaşçısı Rasim Kâzim oğlu Kurtiyev, bugün solist olacaq. Trubada Mufret Abdurahmanov, birinci sintezatorda Seyran ağa Abiltarov ve menim dostum Server Osmanov ekinci sintezatorda. Endi Rustem Asanovnı bizim teleseyirciler biledir, çünki o iştirak etti teleyayında. Kemanede Rustem Asanov, o rametli meşur kemanecimizni Enver ağanıñ torunı ola. Akkordeonda Server Şerfedinov, kene de Enver ağanıñ oğlu. Ve darede bugün bizde Rustem Ablayev. Kene de hoş keldiñiz studiyamızğa. Birinci sual sizge, Rasim ağa. Nasıl oldı ki, siz, aslında, men bilem, aveskârsıñız. Lâkin kim sizge muzıkağa, halq muzıkağa öyle bir sevgi aşladı? Muzıkağa bizni aşladı yaşlıqtan, özü, bilmeyim, ana taraftan, baba taraftan, belkim de ana tarafqa tartqan. Baba tarafta çalğı neleri yoqtır mende. Çalğıcılar. Çalğıcılar. Ana tarafqa tartqanım men. Ana tarafımnıñ çalğıcıları, o, Rizvan aqaynıñ, mına, Abiltarov Seyran taraftan biz eki yaqlı doğmuşmız. Ana olarğa tartqanım belkim. Yaşlıqtan bizim köyde, Zerbulaq şeerinde, Özbekistanda, sürgünlikte olğan yerde, doğğan yerimde Zerbulaqta, bizlerde toylar çoq ola edi. Biz şo toylarnı körip, avet etip, yürip, şo yüreğime siñgen. Men begendim. E, avet etip balalıqtan şo uruldım sevgi yırlarğa, qırımtatar tili yırlarğa. Ya nasıl çalğı aletini seçtiñiz? Añlağanıma köre, bilgenime köre, siz gitarada biraz çalasız. Gitara çalam. Gitaranı men çalmaqtan evel, başlağanda şkoladan evel edi. Bir gitara çaldım, eki gitara çaldım, üç gitara, üçevini parladım, çalalmadım. Üç, dörtünci gitarada çalıp başladım. Ondan soñ şkolalarda çaldım. Şkolada çalğan soñ bizni kördiler, baqtılar. Rayonıy o vaqıtte diskoteka yoq edi, tantslar çalına edi. Biz tants çalıp başladıq, Mufret, men qardaşım ana. Tantsıden bizni tanıp başladılar. Tantsı çalıp başlağan soñ, ana, başladıq özbek toy çalmağa. Rus toyuna çaqırdılar. Şay etip çalı taqımına yavaş kirip başladıq. Ana şay etip çalı taqımına. Añlağanıma köre, Mufret beynen çoqtan çalışasız endi. He. Mufretten 72-den çalam. Ve devam ettiniz endi Qırımğa köçken soñ? Devam ettik, Qırımğa kelip, beraber mına doqsanıncı yıldan bir maşina aydap Özbekistan bir maşinadan çıqıp, Mufretten beraber kelip, mına mında kelip, 20 yıl çalğanımız bunıman bar. Doqsanıncı yıldan beraber çalamız. Qırımda. Rasim ağa, daa bir sualim bar. Siz ayttıñız, doğdunız Zerbulaqta. Zerbulaqta. Bilgenime köre, anda pek çoq qırımtatar çalğıcılar bar edi. Bar edi. Ve olarnıñ arasında, ebet, bilem, sıq-sıq kele edi Zerbulaqqa ve çala edi. Bir meşur çalğıcı, o bir efsaneviy bir adamğa çevirildi şimdi. O da gitaracı edi. Gitaracı edi, evet. Ana şoğa baqıp, men, şo meniñ idealım edi. E, Grabov yani. Grabov. Samarqanddan kelip çaldılar, bizde osnovnoy çalı, Zerbulaqta çalğan çalı Samarqanddan kele edi, Grabov çalıları. Lekin ondan birinci başlap Mufretniñ babası da çalı edi, mıtlaqa trubacı edi. Onıman da çaldıq tekaran biz, o davul çaldı, truba çaldı, osnovnoy trubacı edi. Soñ davul çaldı bizmen, beraber çaldıq, onıñ Buhara, Navayda yürdik. No, osnovnoy bizniñ ötken nemiz, Grabov stilge kirdik biz, ideal Grabov edi bizde, ondan örgenip yürdik. Men bilem ki, pek çoq çalğıcılar ürmet eteler bu adamnı. Aqiqaten de bir efsaneviy adamğa çevirdi. Lâkin onı da aytmaq ister edim, biraz nas tarzda çala edi, nas, yani nas manerada. Pek çoq çalğıcılar aytalar, Samarqandda bir özel, bir, bir kimsege oşamağan bir manera bar edi. Ana, biz de şo koloritte ketemiz. Mına biz çalılar arasında, şimdi çalamız ara. Biz Grabov arasından ketemiz, başqalar böyle çala. Deyler ki, mına nemiz başqaça. Biz kolorit, znaçit biz Grabov koloritine çalamız. Endi o bir odarönnıy adam olğan da. Belki de. Başqa özüniñ bir kolo, a şunday adam. Bir dane o dünyada. Ana şoñıñ artından biz ketken balalarmız. Şimdi men daa bir misal ketirmek ister edim. Misal içün, Taşkentte bar edi, trubada çalan Enver ağa Özenbaş çala edi. O da farqlı çala edi. Misal içün, Begavatta pek çoq. Begavatta pek çoq var edi çalları. Adamlar bar edi. Olar da farqlı çala edi. Pek çoq çalğıcı bar edi. Demek, ayrı-ayrı, misal içün, Türkiyede aytalar, yöresel, yöresel çalğı. Ayda, biz bu meselege daa qaytarıq, lâkin şimdi repertuarımızda bir qonuşma avalardan Adi al degen avası bar. Buyurın, çalğıcılar. Sağ olun. Bugünki programmamıznıñ repertuarı keniş olacaq, inşallah, ve bu türküler ve avalar arasında bar Aqşam olsa, ziliflerin tarasın, kene de aytalar, aqşam olsa, saçların tarasın. O, eski bir maqam, yani protâjnaya pesnâ. Rasim ağa, kimden ögrendiñiz bu maqamnı? Men bilem ki, bir qaç tane adam icra etti bu maqamnı. Ondan da ğayrı, evel-ezelden bir plastinka çıqtı, anda bu maqamnı icra ete bizim meşur çalğıcımız, yırcımız Edem ağa Nimetullayev. Ondan da ğayrı bilem, öyle bir qadın bar edi, Aşme apte, o da bu maqamnı icra etti. Ve soñ o Aşme hanımdan ögrendi Guzara hanım, bizim meşur yırcımız. Sizni kim ögretti bu yırnı icra etmeye? Meni ögretken adam yoq. Biz aytqance, biz plastinka zapis etip, toylarğa barıp, dıñlap, saqlı-saqlı zapisler etip, ana, ögrenip aldıq bu türkülerni. Lâkin birinci kere kimden işittiñiz bu maqamnı? Birinci kere eşitkenim mına bu Grabovnıñ avaları. Men şonıñ artından çalam. Yani Riza ağa Grabov icra etti. E, Riza ağa Grabov nasıl çalsa, znaçit, ana, men de öyle çalam mına şonıñ artından. Bu tarzında. Men, men bilem ki, anda kiriş muzıkası bar, yani bağlaması bu maqamnıñ, lâkin onı da farqlı çalalar. Misal içün, Samarqandda biraz farqlı çalalar ve plastinkada biraz bam-başqa bir variantı bar. Şimdi siz icra eteceksiz bu Samarqand variantını. Samarqand variantı. Yani Grabovnıñ variantını. Grab variantında, e. Buyurıñız. Aqşam. Soqaqlarda gezersiñ, Elbette, belki sen beni ararsıñ, ararsıñ. Anuşka balam, anuş, Qartbabañnıñ dağanı. Anuşka balam, anuş, Qartbabañnıñ dağanı. El berse barmı, el bermese sarmı? El berse barmı, el bermese sarmı? Eyallah qışnıñ boranı, qazandıñmı paranı? Eyallah qışnıñ boranı, qazandıñmı paranı? Közüme saray köründi, Selver baynıñ aranı. Közüme saray köründi, Mafrid baynıñ aranı. Közüme saray köründi, Selver baynıñ aranı. Közüme saray köründi, Müfrit baynıñ aranı. Ay, sağ oluñ. Demek, bağlaması oldı Anuş balam ve eki, bu türküniñ ekinci adı bar, Tavuq çapalanır. Lâkin bir sualim sizge bar. Anuş, o nasıl ad? Men bilgenim köre, ermenilerde o ad bar. Endi ermenilerde de bar, şimdi bizde de oldı, bizde de bar. Sizde de oldı. Bizde de bar, mına halq evinde bar, balalarımız çağırmadılar, Anuş bar. Rasim ağa, daa bir sualim sizge bar. Ağam, añlağanıma köre, siz Montanay qasabasında, yani köyünde yaşaysız. Bu Novosölovka aytalar da. Ve Novosölovka köyü çalğıcılar arasında pek populâr. Neçündir? Neçündir? Novosölovka halqı olar toy neleri, ağnağan adamlar. Bala-çağalar toynı añlay. Dinleni, porâdkasını añlaylar. Ne degenim, yaşlı toy ağnağan adamlar da. Yoq, ondan da ğayrı, şimdi baqıñ, siz icra ettiñiz eski maqamnı Aqşam olusı. Şimdi Novosölovka halqı, mümkün öyle aytmağa, Novosölovka halqı qabul etelermi bu eski avalarnı? Yoq, olar çaldırdı o avalarnı. Yaşı, qartı şu avalardan. Bizler neçün çalamız o dirkilerni? Osnovnoy, endi rusça qoştım, bizim aytqan dirkemiz şu, evel halq yırkileri, eski yırkilerden. Tolkın mına Novosel Montanay degen şer nede aytıla bizde. Demek, qırımtatar halq muzıkası devamlı yañğıray anda ve o öyle bir şart. Şart. Misal içün, bir adam bir toy-dügün yapmaq istese, o mahsus çağıra öyle bir çalğıcılarnı, folklornı yahşı bilgen çalğıcılarnı. Ve siz, siz onı ayttıñız, bala-çağa da ezberden bileler pek çoq avalarnı, türkülerini. Mana, misal, misal içün, çaldıralar Doğğan künü çaldıralar, bir şey eteler, yañı. Sünnet toyu ola. Sünnet toyu ola, episi ola. Molodej, yaşları 21, 22, yañı evlengen balalar, bala-çağası var mı? Endi, endi olar, olar şu eski türkülerni añlaylar. Olarğa kerekmey mini-disko avaları, bir şey kerekmey. Olarğa tolko mına bu eski halq türkülerini çaldırğılar. Mına bizde Novosel köyünde balalar. Men onı da qayd etmek ister edim. Evel-ezelden bizde bir qaç tane adet bar edi. Olarnıñ arasında, ebet, hına gecesini yapmaq. Novosölovka Bizde şolar öte, öte, devam ete. Qına gecesi ola, saba çıqalar, omaq atalar, közaydın bekleyler. O adetler bütün Novosölka, mına Montanede o adetler tura, bar. Daa bir adet bar edi, Zirbulaqta ğaliba o peyda oldı. Siz onı evel ayttıñız maña, añlattıñız. Yani o endi sabah toy biteyatqan soñ, işte, bu adetni añlatsañız, añlatsañız yahşı olur edi. Saba, sabağa, sabağa çıqqan soñ, bizim cemaat toy olğan soñ, o, o toy sabısı quvana. Çalılarnı oynata, çalılarnı birer-birer episini oynata, kölek baylay, ya bir şey baylay, omaq attıra, sabanıñ çıqqan, toyum çıqtı, ay yarıq oldı, dey. Ana şonı añlatıp, saban sabanaça cemaat, qalğan cemaatnı oynatıp. A, yani çalğıcılar da oynaylar? E, bir dane, bir dane çalılarnı oynatalar. Ya nasıl oynaylar? E, eski Qırım avalarğa. Yoq, ondan da ğayrı daa bir adet bar. Omaq atalar. Aha. Mınder toşele özün. Evet. Mına, mısalçe, mına, toy başlanı menim, ya? Menden başla çalına ağır ava, ya böyle qaytarma çalına. Ana men oynay, oynayım, soñ sekirip atam bir omaq. Soñ Müfretke aytalar. Müfret, buyurıñ siz. Soñ mına, Seyran aşağı etip tınni Yani qartı, yaşı episi mecbur Mecbur, mına, çalılar episi, episi sabanı alğan soñ, episi bir dane, bir dane omaq atıp, ana şunday. Pek, pek güzel. Pek güzel, pek güzel. Pek güzel. Rasim ağa, men bilem ki, çoq vaqıt degil, çoq vaqıt keçmedi daa, yañı bir kafe kibi, yañı bir salon kibi Montaneda açıldı. Ve endi Montaneda yaşağan adamların imkânı peyda oldı. Misal içün, qışta Toy yapmaq isteseler, yazda yapmaq isteler, yani bir salon bar. Fırsattan faydalanıp bir reklama kibi bir şey yapayıq. Bu nasıl salon? Endi o reklama kibi, e, reklama da olacaq, e, bizniñ köyniñ adamlarına bek güzel oldı, bek yahşı oldı. Onı yaptı, Selver ağam yaptı, Selâmetov Selver, e, yaptı. O kafeniñ de adı Lilâ qoydı. Qışı yazın, pajalsa, mına toy yapın. Demek o kafe endi çalışa? Çalışa. Camı yaptı o adam, bek yahşı adam, mına Selver aqamız bek yahşı adam, camı yaptı, halq içün bütün işni yapa. Bir dane adam, mına bizim köyde qol uzatqan adam, bütün cemaatqa, varına da, yoquna da şu adam qolun uzata. Kafesini de yaptı, camısını da yaptı, bütün adamğa yardım Yani etken şu adam. sponsorlıq da yapa. Sponsorlıq da yaptı. Pek güzel, sağ olsun, pek güzel. Müfret bey, endi sizge bir sualim. Nasıl oldı ki, siz muzıkanen oğraşıp başladıñız? Aslıda men yaşlıqtan, rametli babam trubacı edi, şundan başladım çalmağa, ögretti, azğana bir-eki şeyler körsetti, samouçka özüm men, nota Yani mektepte oqumadıñız? Yoq, oquğanım yoq mektepte, şunday etip çalıp kettim yavaş-yavaş, ögrendim, soñ başladım tanışmaz, Rasim aqamdan cürdik. Na başlağanda nemiz ekimiz bir başladıq. Ekimiz bir başladıq. Ana şunday etip çalğı oldıq. Rasim ağa, körem ki, bir qaç tane fotosuretlerini ketirdiñiz bugün. Mına bu bizniñ nelerimiz, mına bu ideallarımız mına. Evet, kösterseñiz yahşı olur edi. Kimlerden ögrengenimiz mına bular, ideallarımız bizim. Şulardan ögrendik, sabağaca otura edik olarnı qarap. Bizler de bir vaqıt toylar çalıp yürdik, tekanın etken soñ, Buhara, Navayıda çalıp yüre edik. Toy çalıp kelem, üç-dört kün çalamız, endi salıp kelgen soñ biz erte kelemiz. A bizde toylar saban sabanına çola. Kelemiz, bular daa çala mına, Rezvan aqaylar, mına Seyran o vaqıtta ödna çala edi. Biz kelemiz, ceplerimizni olarğa boşatamız, bilmegen dırkilerimizni aytıp, olardan ögrene edik. Ana şay etip biz dırkiler örgendik. Añlağanıma köre, bu gitarada Riza ağa Grabov. Riza ağa, evet. Men onı da bilem ki, Riza ağanıñ babası tap endi Qırımda cenkten evel bizim muzıka drama teatrimizde direktor olıp çalışa edi. Evet. Grabov. Evet, Grabovlar. Ve onı da aytmaq kerek ki, bizde pek siyrek gitarada çalan men adamlar rast keldim toylarda. Bir qaç tane adam bilem işte. Şimdi, ebet, meşur Enver İzmaylov bar, Kezlevde bilem Seyran dostum bar. Seyran bar, evet. Lâkin nasıl tarzda çala edi? Kelişe edi aslında bu çalğı alet folklorımıznı çalmaq içün. Ne içün onı sorayım sizden? Özüm de tırışam, misal içün, bağlamada çalma, sazda çalma. O zaman, o vaqıt, ebet, yoq edi bu çalğı aletler. Çoq yazıq ki, ğayıp oldılar. Lâkin adamlar gitaranı aldılar. Gitara, endi Yigirminci asırda gitara da peyda oldı. Evet, gitara da peyda oldı. Ana, gitarada şimdi çalamız mına balalarman beraber. Bugün endi gitarada almadıq. E, bugün siz... Eveli solist olıp çıqtıq. E, haydi keçeyik, daa bir programmamızda daa bir türkü bar. Bilgenime köre, pek siyrek icra etile, aslında ve qayd etilmedi, bilgenime köre. Ne radioda, ne televizionda bu türkü yoq, çoq yazıq ki. Bugün premyera kibi bir şey olacaq. Bu türkü Amet oğlan. Onı da Riza ağadan Onı da Riza ağadan örgendim. Men aytam, men poklonnik Riza ağa. Men bütün çalğan yırlarım, bar bir eki başqalarınıñ, no, osnovnoy şo adamnıñ, ramet olsun, onıñ yırlarını. Yırları episi onıñki. Eski yırlar. Hayda, sayğılı dostlar, buyurıñız, Amet oğlan. Olandan Amet ne güzelsin Yollarda Ay qaranlıq gecesi Bulalmadıñ da Amet'i çağır. Ay qaranlıq gecesi. Bulalmadıñ da Amet'i çağır. Soqaq-soqaq. İçinde Lâzim oldı da Ametik Deryanıñ içinde Lâzim oldı da Amet-i Can. Pencereden Lağımdan aldım qazmaya. Çasavullarda Tüfek aldı da Amet'i atmaya. Çasavullarda Tüfek aldı da Amet'i atmaya. Qasap oğlum oyunları çoqtır onıñ oyunları. Qasap oğlum oyunları çoqtır onıñ oyunları. Amanım qasap, canım közüm qasap, Gel saban erte köreyik de esap. Amanım qasap, canım közüm qasap, Gel saban erte köreyik esap. Qasap oğlum erte gider işe, Sevdam oldı altın dişe. Qasap oğlum erte gider işe, Sevdam oldı altın dişe. Amanım qasap, canım közüm qasap, Gel saban erte köreyik de esap. Amanım qasap, canım közüm qasap, Gel saban erte köreyik de esap. Sağ oluñ. Aqiqaten de pek zengin muzıkamız bar. Misal içün, bu variantnı Qasap oğlunı men daa eşitmedim. Menim içün bir yañılıq şey kibi. Şimdi, sayğılı dostlar, bizde reklam teneffüsi olacaq ve eminim ki, eki-üç daqqadan kene de körüşirmiz. İşte, sayğılı dostlar, devam etemiz efirde, kene de Yıllar sazım teleyanımız. Ve kene de tekrarlayım, bizim studiyamıznıñ musafirleri, Kezlev çalğı taqımı. Sayğılı dostlar, men ne aytmaq ister edim, Maña çoq kere sual bereler, şimdi zemaneviy folklorcılar barmı, zemaneviy qaytarmalar, türküler yazalarmı bu tarzda, folklor tarzında? Ebet, biz, ğaliba, taptıq bu sualge bir cevapnı, çünki şimdi efirimizde yañğıracaq Yigitlerniñ qaytarması. Bilgenime köre, bu eserni, bu qaytarmanıñ müellifi Seyran ağanıñ Ağası, rametli Nariman ağa. Ne zaman yazıldı bu qaytarma? O, mına biz da sağ edik, Qırımğa kelgende beraber çaldıq onıman. Bir üç yıl, dört yıl artına. Ve O bizde kompozitor edi. Er nede o yañı-yañı yırlar çıqara edi. Nariman rametli olsun oğa. Pek, pek yahşı ola. Misal içün, bir bestekâr. Bir eserni yazsa ve halq arasında bu eser pek populâr olsa ve halq muzıkağa çevirilse, ebet, pek yahşı olurdı. Demek, şimdi yañğıracaq bizde Yigitlerniñ qaytarması. Yigit qaytarması, Nariman yazğan yırı. Eseri. Buyurıñız, çalğıcılar. Sağ olun. Aqiqaten de halq tazında yazılğan bir eser. Men bilek ki, bugün repertuarımızda daa bir türkü bar. Aslında bu türküniñ tarihi bar. Çünki bir halq ezgisine yazılğan yañı sözler. O, Moskanalnen bağlı ve öyle halqımız arasında öyle de adlandırdı. Aslında evel-ezelden Kök gögercin türküsine, ezgisine yazıldı bu. Bu, ebet, bağlı Stalin zamanlarında armiya bar edi ve çoq adamlar, olarnıñ arasında tatarlar da, qırımtatarlar da bar edi. İşte çalıştılar bes-bedava bu ükümetke ve pek çoq adam öldi anda, bilemiz. İşte, bilgenime köre, bu yañı sözler peyda oldı 1945-te, 47-de o zaman. O, bu malümatnı men oqudım, işte, bizim meşur bestekârımıznıñ Fevzi Aliyevniñ Bir qaç yıl evel kitabı çıqtı, Krımskaya narodnaya muzıka. İşte, bu malümat andan alındı. Ne ayta bilirsiz bu türkü aqqında? Men Most kanalı aqqında ne aytayım? Men eşitmekçi, nu, halq arasında eşitken avam. Bizde mına aytıp ketecek. Selâmetov Selver. Evet. Selverniñ dedesi şo Most kanalını qazğan adam. Öylemi? Öyle adam. Şo Most kanalını qazğan adam, men eşmekçi. Endi qaydan peyda olğan o dırkı, ne olğan? No, iştirapçısı şo adam Most kanalını qazğan adam eken. Şonıñ içün Moskanal degende biz oylaymız Selverniñ dedesini de iştiraf etken. Bizim Montane köyüniñ Selver Selâmetovnıñ dedesi şo Moskanalda iştiraf etken. Demek, sayğılı dostlar, şimdi bizde tarihiy yır yañğıracaq, Moskanal. Buyurıñız, çalğıcılar. Oğuz kanalı, kanalları, Taqatım yoq qazmaya. Oğuz kanalı, kanalları, Taqatım yoq qazmaya. Yetiş ana, yetiş baba, İmkânım yoq qaytmaya. Yetiş ana, yetiş baba, İmkânım yoq qaytmaya. Abidin uça samolötı, Qanatında kümüş divar. Abidin uça samolötı, Qanatında kümüş divar. Kettiñ ağa, kelmez oldı, Elbet onda bir iş de bar. Kettiñ ağa, kelmez oldı, Elbet onda bir iş de bar. Kögercini olayım, Qanatıña da qonayım. Kögercini olayım, Qanatıña da qonayım. Aylıqta tügül, yıllıq tügül, Ömür yoldaşı olayım. Aylıq tügül, yıllıq tügül, Ömür yoldaşı olayım. Aqiqaten de pek tesirli bir yır ve keliñiz baqayıq bu yır aqqında nasıl Fevzi ağa özüniñ kitabında yazdı. Приспешники коммунистического режима в конце Второй мировой войны за малейшие провинности или подозрения забирали людей в так называемую трудовую армию, трудармия, и использовали в самых тяжелых работах. В Сибири, на Урале и других местах, где требовались дешевые рабочие руки, на шахтах, рытье каналов, рубке лесов и так далее. Наравне с другими много крымских татар погибло в невыносимых условиях лагеря жизни в этих трудармиях. Об этом и поется в песне «Москанал». Aqiqaten de pek tesirli sözler baqın, Moskanalnı qurdırğanlar sizlerge lânet olsun, Moskanalnı çuqurları sizlerge mezar olsun. Ebet, çoq, çoq millet ve olar arasında qırımtatarlar da ğayıp oldılar, yazıq ki, Moskanalda. Nice-nice istidatlılar, istidatlı adamlar öldiler Moskanalda. Ayda, başqa bir mevzuğa keçeyik. Bilgenimizge köre, milletimizde çoq qaytarmalar bar. Olar tabiatnen bağlı, şeerlernen bağlı. Misal içün, Bağçasaray qaytarması eñ populâr qaytarmalardan biri. Kezlev qaytarması, Canköy qaytarması ve ilâhre. Toylarda, dügünlerde sıq-sıq yañğıraylar bu qaytarmalar ve neçündir bir qaç tane qaytarmalarnıñ adamlarını bizim adamlar, milletimiz çoq yazıq ki, bilmey. Yani unuttılar. Şimdi biz bir qaytarma çalmaq ister edik, bu Simeiz qaytarması. Pek şeñ, pek gür bir qaytarma ve kendi Hatırlamaq ister edim, bu qaytarmanıñ adı Semeiz qaytarması. Buyurıñız, sayğılı dostlar. Sağ oluñ. Aqiqaten de pek şeñ qaytarma ve pek yahşı olur edi, sıq-sıq yañğırasa toylarda, dügünlerde bu qaytarmalar bizim. Şimdi biz repetitsiya yapqanda daa bir türküni seçtik, o da qaytarma tarzında, Çarığımnıñ tibi yoq. Ebet. O endi halq toylarda yañnay, toy içinde şeñli ava. Çarığımnıñ tobi yoq, op-pa-pa. O, yani ekinci adı bu. Op-pa-pa, çarığım. Bu türküni. Çoq yazıq ki, men birinci kere eşittim bu türküni, bu tarzda, bu sözlernen. Lâkin Montanayda sıq-sıq çalına ve populâr. Añlağanıma köre, siz mahsus öyle bir repertuar seçtiñiz, çünki Novosölovka adamları, halqı bilgen. Eserlerni ve sımarış etken eserlerni. Yoq, Cemil ağa, şimdi bizde yañıladı, no, sizge qarağanda, mına baq, bizniñ kolorit başqaça çıqtı, şaymi? Biz şimdi Novosölka çalıları, Kezlev çalıları, mına, biz sbornıymız. Endi adımız Kezlevskiy. Bizniñ kolorit başqa, Tek andrükalerimiz çalğannıñ çut-çut adelâsı yapa. Öyledir. Daa bir sualim sizge bar. Bilem ki, sizde vurmalı çalğı aletlerde gençlik degen bir yaşlar bar. O da menim torunım. Öylemi? Torunım bar anda. Yusufçik. Yusufçik. Yusuf degen torunım bar anda. Selâmet ailelarından, menim qızımman, kiyevim Selâmet. Bir qaç teleyayında olar da iştirak ettiler. Soñra ondan da ğayrı bir qaç dane kontsertlerde olarnı kördim. Milletimiz de bile, tap Moskva bardılar. E, kelecekte, inşalla, olarnı Türkiyede bekleyler, onı da bilem, çünki bu informatsiyanı, bu malümatnı gazetlerden aldım. İşte, demek, çalışalar. Çalışalar. Ana, endi torunımız teke çut-çut endi dedesine tartqandır. Rasim ağa, da Montanay köyünde sizden ğayrı, siziñ Kezlev çalğı taqımından ğayrı daa çalğı taqımlar barmı? Çalğı taqımı böyle osnovnoy çalğı taqımı yoq. Mına anda bir şo balalarnı örgetken Eskender bar, Ahmet degen bala, ana şolar. Başqa çalğı taqımı yoq. Demek toylarda siz çalasız? Endi biz tolko anda dep çalğamız yoq. Biz çalamız, başqalarını da eteler, no, osnovnoy çalğı bizmiz. Onı da eşitmekçe bilem, çünki bir qaç kere eşittim onı, mında çalğıcılar aytalar, pek yahşı, cuma künü, cumaertesi künü toylarımız bar. Nerede sorasañ, Novoselokda. Quvanıp-quvanıp keteler çalğıcılar. Ne sebepten o? Potomu çto Novoselkada bek güzel toy ete. Bek güzel. Adetlerimiz bar, zevqlı öte, bogatый toylar, şeñ toylar. Pek güzel. Bek güzel. Demek, şimdi yañğıracaq bizde Çarığımnıñ tibi yoq. E, toyuñıñ nesi? Buyurıñız. Çarığımnıñ tübü yoq, naslı onı keyerim? Çarığımnıñ tübü yoq, naslı onı keyerim? Güzel, güzel yaş qızlar naslı ben süyerim? Güzel, güzel yaş qızlar naslı ben süyerim? Op, op deseler, qızını maña berseler. Op, op deseler, qızını da maña berseler. Anañ odunı yanayım, qızını da maña berseler. Anañ odunı yanayım, qızını maña berseler. Op, papamı satayım, qızıma hoca alayım. Op, papamı satayım, qızıma hoca alayım. Qızıma kelgen qudalar, omuz baştan atayım. Qızıma kelgen qudalar, omuz baştan atayım. Çoq sağ oluñız, ağzıñızğa sağlıq. Ne aytmaq ister edim, çoq çalğıcılarnı añdıq bugün. Belkim bir kimseni unuttıq, af edersiñiz. Lâkin bilem, şimdi Allağa şükür sağ, Amza ağa bizde teleyayında iştirak etti. Alla oña uzun ömür ve qaviy sağlıq bersin. Bilem, Seyran ağanıñ babası pek meşur Rizvan ağa çalğıcı, çalğıcı bar edi. Bilem ki, anda da Samarqandda rametli Yaya ağa darece pek güzel çala edi, rametli, yatqan yeri cennet olsun. Cennet olsun. Evet. Ve, ve biz yavaş-yavaş endi teleyayını bitiremiz. Ve bizde bir anane bar, Rasim bey, bilem ki, siz mahsus bir resimni ketirdiñiz bugün. Seyran ağa ve Rasim bey. O, belesem, özüniñ yerini tapar ve. Bizim teleseyircilerimizge ne aytmaq ister ediñiz bu teleyayın Sağ soñunda? oluñ mına bu teleserialnıñ mına Cemil ağa siz birinci siz sağ oluñ bu teleprogrammanıñ etkeniñiz içün saip çıqarğanıñız içün mına qayda qalğan çalılarnı unutılma şolarnı dünyağa çıqarasız şu çıqarğanlarıñız içün siz bek sağ oluñız sağ oluñ bu doğru iş yapasız bek doğru güzel iş sağ oluñ. Müfret bey siz buyurıñız. Men ne aytayım, mına, sağ oluñız, bizler mına kelip çaldıq sizge, tele nelerge de sağ olsunlar, ştobı tüşürdiler bizlerni. Alla sağlıq cümlege bolsun. Sağ oluñ. Teleseyirciler, sayğılı teleseyirciler, bunen biz teleyayını, bugünki teleyayını bitiremiz ve eminim ki, bir aftadan kene soñ körüşecekmiz.